Takulandirani afikaso nthawi chati maupasirani za nyengo. Kuna zizira lero mawa madera ambiri andziko athu ino monga kunzuzu ndi kulilongo Katete ndi mlingo kwana 6, kuchitetse kunyika komanso kumwazisi ndi mlingo kwana 7, kuna ziziranso kumalingunde ndi kumulanje ndi mlingo kwana 9. Tikuyembekezera nyengo yozizira kupitirira usiku uno ndi mawa masana tikuyembekezera nyengo ya dzuwa komanso yofunda. Izi zili chonchi kamba kamphepo zomwe zikuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumvuma kumatipeza mdziko lathu ino zomwe zili za chinyontho. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yozizira kupitirira madera ambiri a mdziko lathu ino. Kuzizira usiku uno ndi mawa madera ambiri a mdziko lathu ino monga kunzimba ndi mlingo kwana 8, kulilongwe ndi mlingo kwana 12, kuziziranso kunsanje ndi mlingo kwana 18. Mawa tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso yozizira kupitirira madera ambiri a mdziko lathu lino. Mawa masana tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a mdziko lathu lino monga kunsanje ndi mlingo kwana 32, 29 kumonkibe, kunkhatabe komanso kukalonga, kuzafundirapo kunzuzu ndi mlingo kwana 24. Mawa masana tiyembekezere nyengo yopanda mitambo kupitirira nzigawo zonse za dziko lathu lino komanso nyengo ya Changululu chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkucha tiyembekezere nyengo ya dzuwa kupitirira madera ambiri a dziko lathu lino komanso usiku tiyembekezere nyengo yozizira madera ena monga kuntunthama ndi mlingo kwana 13, kusongwe 15, kumuwa ndi mlingo kwana 16, komanso kuliwonde ndi mlingo kwana 17. Za nyengo ndi zomwezi, mukhale ndi usiku opambana.